Nabigbigen at tilalaki ang nagibeleng at tinatay aburias, itiigid at Bataka City Hall, itaya na pan alawas. Makita itiya CCTV camera, tiya suspek ang nakaluga na tiya kurong-kurong. Binitbit na tiya may sasako sa nanapan imbeleng, iti pagbasuraan. Kuna ni Mayor Albert Chua, nakita dito iti may isang empleyado, iso nga dagos ang nabigbiga tiya suspek. Akit may summit nga kuha. Taga barangay ti address da kanok it barangay Palungpong. Segun kani Mayor Chua, ti suspeket na napilaan at ti panaglabsing. Iti Animal Welfare Act ken iti panaglabsing, iti waste segregation. Iti agdamakit awan met pa iti nagbalin a palawag ti suspek. Awan met ti kuha ti sinig na dudik di na pansaki di ti police station. Tangarod ada nga iti witness nga nakakita king kuha na DJ janitor iti City Hall ken DJ CCTV nga nakaagawan na. Malagip nga itaya na palabas alawas na ruway ababoy iti na ipadala na ti culling operation gapo iti pa nagpositibo ti African swine fever iti nasao a syudad. Para iti balitang Ilocos Online na Joan Agustin.